Gue cewek ada. Bang, kacau punya dia. Oh, maju.
contohnya itulah bang, inilah jasa maju dulu bang, banyak apa bang sudah. Itu dia bang dia waktu di negara jalan licin tuh contohnya Cik Gardan. Cik Gardan tuh yang di tangannya suka bertanya. Kalau kecil tidak bukan Farel. Itu yang bang. Cek bayar guys, kencang-kencang cek bayarnya guys, kencang-kencang. Yang baru bergabung cek bayar. Kenapa bang amin? Semangat Pak Supir. Laksanakan dulu dari kota mana saja ini tempat yang baru bergabung. Apa lah mana pribadi kita. Bang-barangnya di rumahnya mungkin bang-barang ujian jam sore.